ke channel Saudara Video kali ini aku akan buka aplikasi puisi. Kali ini 10 comment ya guys, bohong-bohongannya dari Zilingo guys, dari ya guys, dari Zilingo guys. Maaf itu aku kecil, itu aku apa tuh lightingnya, maaf kalau misalnya cerah banget, dan juga maaf kalau misalnya ada yang ngeblur, maaf, dan juga kalau aku kecil suara aku, tapi karena itu pokoknya gitulah, pokoknya ini ya. Ini aku ada ini guys. Lightingnya segini aja ya guys. Tim evakuasi menembus medan yang sulit menuju lokasi terjadinya tanah longsor yang menimbun para pekerja tambang. Ada nama aku guys. Aku itu nggak perlu itu pakai tangan aja, nggak perlu gunting, nggak apa-apa. Pertama ada untuk visual mic guys. Ada untuk puisi kentang goreng. Slow ya, kirain aku nggak slow. Ini belakangnya. Itunya apa tuh? Bawahnya. Ada ini. Next ada di sini ya. Harum. Ada not ya di Zilingo guys. Jumlahnya semuanya jadi di 31 guys. Dari situnya guys, di Zilingo. Kerabat terus berdatangan ke rumah Basuki, petugas KPPS yang meninggal usai bertugas di Karawaci, Tangerang, Banten. Ada kan? Anak Basuki mewakili keluarga menerima. Next ada jambu. Pria yang meninggal di usia ke-65 tahun diponis mengalami rasa Next. parah. Keluarga Basuki sebelumnya tak Ini kembaliannya guys. namun kondisinya menurun drastis saat proses penghitungan suara. Oh, aku dapat ekstranya tapi kecil banget. Ekstranya itu respect packaging ini guys, satu kecil ya. So makasih ya Zilingo.
Next ada squishy donat. Harum. Ini aku beli pembatas. Segininya itu 5.000. Ada ini LOL, apa tuh? Pembatas LOL. So, ini ya. So guys, ini itu cuma bohongan. Ini itu squishy, semua squishy aku. Ini itu aku bikin tuh, pokoknya gitulah. So, segini aja video aku. Dah.